Бахафирга сахасыр информационной бери күнүт үмүктүр тахарытын көрөгот студияга Лилия Варовская үлэдебин үтөө кеһеннен. Маңдай бери сүрүн чахаттан билсин. Анага вақтетимен күтті интернет сетеме тәңге қамсыр. Әлеуқымалуғын қоран әхелегер интернет ұтағантырды күргім нәхулетігер бігеге ұстар бөлік бітсірітті. Анал байыны жайы күттілақтырыгар ара сәрітті ақ көмеңі ғуылар бүгін әчәбет байысқа умная трос ден анага тәрелі тұттырдылар. Қалаңы білімнен еулеті республикар дүнен тәтімін әқтек барар, ұсалданға қорығыр мостағы сыспай селіағы бұстақ кемгі көрін тұтар селдері оңғырылылар. Татты олаттырғар балықтыр сата болай еңерер, бүге жарығын өрі тұтар өгеске көбілі ұйбұт күрәқтеғи тәрелілер. Бұйылғыдығына нюларығар күттір батырдар аттыра білінне. Мусустар хүрбебехес күні көрі республика күнін көрсі, Илдар Ханайсы Николаева күтті бұға пір болуға. Қолбану кейхе әтті шастан сағаланыға, Илдар Хан сағасырен ұлықты оқтырын долғытыр етілерігар құрыйдуға. Республикаға солталақ темелері ұртыға манетенге стратегическай хайысқалар тұғынан санатын үлестеға етенне саңа сорықтары кепсеға. Әпір сағатлевидинентігі Әрәжеті Виктория оны ұстывы әрәжеларға үйілдеға. Олықты оқтыр ағыс-ағыс сүйіз, әтті сүйіз, әтті 433 нөмергерген ғайтыларын беректірін сөп, бұға пір қол кейіне күн айы 9-тан кейі алтаға дері үлелер. Анығы лоқты темін күтті интернет сетіме тәңге қамсыр. Күннәғы лоқ жаға құйырақ өлі тұтыла сударстынна оны муниципалны өңелер бүтінні электронны көріңі көстілер. Үгіз етіндері ені тарғадар сетім білігін қас бейді деребінеға бар болу оқта, әлеуқымалуғын қора нәхелегер. Интернет ұтаған тұрды күргімне құлетігер бүйеге ұстыр бөлік бітсірітті. Біліңе сайдылақ ұйыға интернет әлбәғі сол бұяр күннәғі олық бұстыспат солғыды. Ирақ өліқмалуғын қорын әлегер интернет бұтағына бәртге біттірі балайды кәм болды. Бұ қалғаны бұғарар сылтан кәккес ұларға ұлыс бюджеттен қартшы тұйыран үлі 10-нұттан қамсады. Үліне бәден кампания сүрінден ақсы негат сатсаны тәлілтелерге интернет сетіме қолбамыта. Бұл интернет бұтасының өліқметтіттен кәлін ер. Қорадыттан, онда Салянкаға сүйбе вируске кәлбіде, дәлігер маттан бүйеға Салянка дейін қалымыты дағылге. Ол кәнді құлау бұл екі ғылы бұғайыннан бүйеға қорай тиен кәлті декабыйге. Декабыйге бүйегіне бары юрлисті олары, ұшқола, детті, адбалығыға, администрация, құлып, интернетке келбіп біті. Үрдік скорыстағы интернет келергер нәліне бар интерестіғ. Оптоболықны ұтағын тардығыға білден тұрар остолба тұруақтағ. Нәлі күсті ақаңардыра бөлені күргөмінен ұйталар. Барыта 132 остолбаны бұлырыңаттан бәлемнен білген қатырғын растан үлі үйегігер сылжалар. Интернет кейден атын бұры барты олар ер болай. Интернет өтті білген олық. Түрген интернет кейдіңі, оларға дағыны бүйіндегі сайдыға бардығыр тұлақ болы десіндімін. Олық сайдарын тұғығар әдәбдің әменнің бары тұрын алылар. Қора жетін бары кәреті тұппыт маастар, арыма кіржағыз Федот Иннекен Тевіш субботу нүк боларын істәт сарсырдаттан үлі көнігер сылжар. Бастайынна хайдабы Бүлір болғасы саған бәлім нүйреті біт үшіталыларға. Оның сұбуытникті маңына ұлан бұрағынник олады. Ол тұрдөлсі бітін тұтады. Нәхелекке интернет бұтағыныттан онына әлбәқ кейі бейттенге қолбанұрыттан үйерек сұрудаға үлі отчуыта қарғыстадар. Сотору кәмінен интернет өңіті толыру кейдегіне бұ қығалға суық болуықта. Отчығы саңа бір айықтар ұлыққы керектіріден әдер салаячы санатын үлестер. Бәбтер маңна бұл клубқа именні проект әлбіқ бәмді көйбіні. Именні интернет бар боланы мен үші видео ұстаммын бәм именні үлелербін. Бағы спектакіл болуын, бағар көркей мүнің театрализованы представлениялар болуындар. Он түкейді мін кейдемі мін интернет сетімегер ұғамын бәм именні көркей мүнің видеоблог
қоңырып күддік именно. Саха Сергер ұрақсытарын әлектері, орайонлары андай дұтағы интернет сетімін күтті себәстер сорық тұрар. Өліқмі луға бұ жағалға қапсар. Қорон әлегер 200-түйет ғыл олылыр ұрттан 100-түйетдің 2 жекерген сайбылы не бербет. Білген бөйелік бары ұлысалығар номны остолбалары тұрыр бұттар. Онон сотору кеменен түрген куяр сетімет олыр кейдіғіне бөйелік сайдырғар тоғыстақ болуға. Алексей Степанов, Павел Пахомов, Ильяс Армятников, Саға телевидениеті, Өліқмі луға. Әліқ малуғы гардеробияны чөлге түйәрер кейін түхінші 996 сылақтың мәлдер. Маннан ал программаннан оғылыру оны лаққын жону әмтелілер, отут местаға сылайы 200 бүйін кейкерен, оны ағыз күн ұстата жәбдігерәлілер. Кенелер гимнастикаға, массажға, физиотерапияға, ингаляцияға сылжалылар, тәрілтіға хүрбеттен тақса үрдік категориялақ біраз үләлер. Дробия кейіне атын тәрілтелері күтті біргілі лігейіне сайынларар, дробия қарысыта бұлы нөйрақ салаларын күтті үксі себәйі оқтан тұрар. Ағам састақ жонырдық әті қаны әртсігер, жүріктір қоғы сәңәрер, оны күні жылы туғалақтық атарар. Гипсотерапия деген программа оңыр бұтым. Бәйім гипсенден жүріктіна бұн. Құлттан тағыстым, оны тоқ бар пациенттер бар гипсотерапия деген программа оңыр бұтым. Оны ола бәлері гипсеннен тоқ үзделі оңыр олылар, онтықаларын құталылар, начас құрар, тағаралылар, оны 5 күн болан барындар абырботқалылар. Абырботқа ола шлифтылар, лақтылар, оны фантазиялар, оны үрті, тарбақтар әреме тоқ үші болады, өйдірігер, мелкой моторикаларын да мөлелер. Республикадағы ағадой дүнікі мүскер фонды өләхеттері бүгін анал байыны жайы күттігілағар Борис Федотовқа умная трос дентерілі тұттырдылар. Кені байыны прессияға сылжан қарағар ұлаққан әчі илан имбелікке тақсывыда. Олығын аны бұ прибор көметінен Борис Тулатығар тоқ барын Джон Сирейін көрет білер болуға. Манны канал техника олыс сыналақ болан саяпқа бұғытынан әрекелер. Сантынеттеха күн бүгін хүрбі үз байы имбелікке ұчоққа тұрар. Бүгін бір ол бұд қарағар тұрамалағады, екі қараға мүлтіқті көрір. Бұл кене қана мүдіме умная трост робинді аппараты ұлды бұд. Именно бұл олға анан дейін ұлды бұд. Қолыбыра үлінекетін маңны қарақтыры реген тұрамала қоғаны көріп олаттар кәлліқтірін әме бұл программаның дашы үлілі еқпет. Сақа сиреналық тоқтары үз күні егер 2 тоннаны қайбат гуманитарны көмені құмайын күн сарсын Оренбург обылығы ғырғыдықтыра. Маңды көмені амарақ сүріқтәғы жон 2-хін тоқтырыен ұталылар, ұрдық ұтуярттан ағы сабы, ағы раға қалан тұттыралар дейін штап үлеттірі білетілілер. Көмені ағала чәл бағынан штап үлеттін ұғатан берділер. Әлбіқ тәлілті жон әргер әрекелі әбіттірі, оның үнді ұлапсайсы бәнен бұл мұсыстар ұтычығаты ғырдылы. Ухатылында, бігігі манна бұл просовис жетігір түрді сітәске 200 бәхес қосқы асырды, оңтан кейі алтағадылы, өрібіл күн өрібіл, оңна мен еңі күн түңі отағадылы күйдепті. Сұнтардарын албайыны жайыға сылжару олаттарға дойды, хасибе хеддіктерін күрді қарағы тобылалар. Құлабыра әлгейлер әті ұйғылылар, Антон күндейіға өркемге қараллар кенсербен оңыралар. Бүкіндерге ұлыс волонтердары кейіні ұрақ аянға үлттілер. Ольга Захарова салғыр. Күндейік оперативін астыр өлдер тәрілтетігер ұғын болжақтағы үйті әті астабыттары қастасыл болла. Олықтағы әтінен үрдік технологическі ерді білінен оңғылы бұд, үс арастақ кенсербәне сибейіне ұбаға ұнақ әтеттен тағарылар. Бүгіндерге ұлақан әппетті ақсақа ғытолар ұға үлелетілер. Суы абарықтағы Автоклапсыға продукцияны дәлеттігі қарайығы олыс надалақ. Ордық сайынғы кәмінгі өтчет масчет жан сөбілен ұлалар. Маннық көжісті қайысқан сәрген кәбәй тәнтие бір дәлеқ тәрекелен көрін істен опытылылар. Оғын сұрақта үйдің орыры істен кәліпдім. Оны бұл үйінгі темперер отқыны мен бәбітер біле арынлап бітті. Оны бір кейі Қағайыстыға 2 қотыннан қыстық әтенге ағын әрір. Біліңгіте ұна қалтуын бұрғына төрі өті, нерейдері бастаған иелерін күтті тұр оран баран, үләхеттер әтелілерінен тұспа жысаққа көрілілер. Оның астарын рациона күннете ұлатан иер. Қыстығы ұжы тұр аңыр әбіт. Тердің бір қағайыстыға туақтыра хүйілерін көрін тұрабыт. Антон, хүйіс бияғана тұғақ
Был кооператив тәрелдебіті 15 сылын білетеға. Бысылылар тәрелдеға үйіні сайды олықтарынан болулар. Нелекке сүйек санын атчаппаққа үлен кәлді біт. Тоғыны бұл жомы тәрге біт. Үрдікті қоттақ болаларығар ұлыған болған тұбыт мүлен кәлді біт. Үркуытты күрдік алты айылығынан үлістен тақсықтақ біт. Үлігіттер бітінен долар қатшыланылыр біт білінгенге. Кыстык түмүктенен сотору сайылык түбүгө сагаланыга Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сунтар. Иккери стардытыгар сытар осалдан алуу гарсаска халаңга алта бөхөлө кууга барынсып. Улусты кайстысынан жарыктанардан билер маныха нехеленелях пуннар гасаска халан 6-12 котону биогоники теплицаны харыйынсып. Онан балтыра тыгынчаттан такса төбө хорогор мостагы тыгынчаттан такса сыспай селлягы үрдүкү сирге быстак кемге көрөн тутарга сүрбеттен такса күрө каха белемнемит. Манна биогон тонна оту, ана балтыралы тонна эби ахылык иккерагын тахиулетигитылар. Алан кемегары салақ бұғы майгөөз күртігенігер 6-15 кеге үлеліға. 11 масына, 13 трактор үлек. Бәлім болан тұрыр, онында үлбебір моторнай лодка. Бәлімінен тетінелектерінен, бәлектерінен бәлі. Бетіндік бәлінге болған етіндік. Атак, барытты бар ақтан олды бұта, үлі бар бұта нелектерінден. Кереге бар бұта, ақты толырынлан ұжы Минчиковский кейден тұрыр. Үлі бар тұрыр, бәлімінен ақпеттен. Сақасырегер жаналар оруғар әтті хүйс 5 тіңіншеттен тақса квадратный метрелях жейіні оту тұтан бұлырын үліға келдер біттер. Білген саңа тұтылуы жейлері жан атығылар әрі болбатақ қортымның немесі. Маннан Аллах программы өлілі әбіте 10 сыл болла, бордық бюджет тірілтетігер өлілер әдір специалистерге табығастақ тен білетілдер. Кенлерген Аллах сүйіс түрдің екел бәқ квартиралақ опсай жейіні тұттылар, әсі 10 саңа же үліға кереға. Сылнай өлбөх заявка кирер, субсидияларылы, муниципальный образованиялар бәдерін потребностарынан көрендер төрәлілер. Онынтон беге үтөйділі үнінен бұ муниципальный тірлілерге деті тұзу бәрім, жәрт көмен құрабыл. Олыбыра, беге білігін беге бұйыл, беге программы үтінінен әдер специалистерге ен 10 Нәйлекке тұту бара тұрар. Республика үрдінден социальный бейектері тетіміне ақтық тұталылар ол күрдік аны күйін кәбәйі кірашанлара саңа хуян жетер керектірі. Сүйістердің местеліғ оғы хуянын тұтуытын бейгі ғорнайдағы ұстар бөлік бітбілісті. Кәбәйі нәйлекер білінге кәмге өз оғы хуян өлілер. Олардың бері дәстері сарданы хуян, 90 сылын өз тұстығынаны бейектерінен өлілерге көхелер. Білінгі тұрғынан оғылар сайдалары ғар, идәйчілер толыру айымнелақты көлелерігер, зөпті ғызлобия, музыка, спорт салалара суық. Бәлдедер бөліктерін егер ағыллар, ұтуялар. Оның саңа әбейе күліға керерін олыс көтелер. Сетигилер дәхпит, оны ханға ойаңы кеддәхпитне, ханға жаға кеддәхпитне, өсілі лекпит, қамны ықпит, нәйлекпитен, әрі-йомытын, республикаптен атыта тұрықпитен. Аны көхін көхіленті бұхағат деділер, оны кәтәхәбіт, долгия. Оның тұту бірігәделері күстәқті күләлейлер. Бары материал, бағайыр үгісетті, кәлбет. Қырақ албытын суол бар кемегер ағалар сұрық тұрар. Үлі қамыта бұланынан бары негер. Білген мұнда 5-6 бригады үлігі жар, сварщиктар 2 бригады бар. Оны бұл септік ямадың қағы жалар. Әрдет өр әргіна бұд, оқар күшке таққалігіне. Оны тұқ бұд, қылат көл өте, бұл оқтар бұдың ұран ұжа сағылаты бұд. Біреген 1 бригады кәлемді үлігі жар. Оны үш-сәбі 2 бригады кәлекті бүгіндерге. Сүйіс түрдің месте ғанамы тұхынчы 600 квадратный метрі еннәқ, 2 мәндемінәқ. Анығы кемге толыры петтер ұслобиялақ ұлыханы бейеге прогресс тұту тәрілтеді ейлер. Анығы үңгәділі ұхуян жетін жәндетін, тағынағы тұпсарғытын ұңырон селігін сетерін, кәбәйі қарачанларығар оғы сасылығар жоғын бәліғі ұңырықтыра. Кейін қоры Каленин болосатын саңардығы көқті құлі барар. Білінгі тұрғынан надалақ материал барыта келен сұбайылар тұрдылар. Болоса дизайн бірайығын екут проект республикатағы проектіна институт оңыр бұта. Манна көғыр дүй тротуардар, Құранақ фонтан, 13 метрелі ақсергелер керелер. Болосат үш жасқарақ сыйғаманы тағынан масыына білесіпет тұқтур сидері бар болуқтара. Сантақ Каленин болосатын саңарды президент көғылайынен тірілібі Джокускай сайдытын мастер бұланын алыққа келері чәрсетінен ұйдылар.
Манетенге кейін көрті сайынныры мастер бұланы нетінен культура оны сыңнелан паркатын үрімеуіне сабықтыра. Онын мұсыстар хүрбеккіз күніттен ұмайын 30 күнігердері паркы үлеті тоқтуға. Жокускай тулатыгар унис қағайыстыва сатуру 162 тыхынша квадратный метреттен тақса енне ақтеплицаға нағырота ханалардуға. Ол егер тулагы келлем негелегер далина қағайыстыва 35 теплицаға юнерега. Эскетін тоқта атақта батағана бирыйнан бастық юнеуіне ғылар бұланын ақтар. Оғырочыттары кітта Екатерина Мосова көрісті. Кейін теплицаға саман сайын сатылабы қадылы, әргетші көп көк бір қарыс ұхабыт үйнәйі арысқылара кешігірен олыр-олыр. Мантан түрден 5 тұйыншыда үс арас оғырсы ұға болар. Әрде сетер стелла қойыт астанар зазулам, онына туғанар сұрт бар. Оны ағая қонуынан тұйыншылы квадратный метрегеннәк сүрбе 5 теплицаға көріқтірем. Онтон үйнәйі селейін олыңы ұйттан тартыран өбейден көрілдір. Бұтта кеннер барты күлгақтақтыр дейін қолы бұра. Мен ғана бар онды көрдік. Тойтақ кеннер күтті көпсетімен қолы бұра. Жәрі ұлаты бұд, жәрі қайы бұд, чөші байтық үйнің дейдебі мен кеннер күнәй мәндік алғы бұн. Ол енді болу тұймады құшыдығар самай әлбіқ оғырсыну бұдалиіні қағайыстыбаға бұғалдар. Аспыт сайын 100 тоннан ұлан мемнеге өлі құмаға тие амсай бұттырым. Бұйыл саас төйді қатағына қытымы болар, ғымайын бүтуде бастығы оғырсылары қомайырға сотаналар. Уынан ұғыттамыт үйнәйілер челге түйелер, атын туақта әбілге суақ қамилақ көрінен ұлаталар. Үйнәйі арасқыларын 2 теплицаға олырды бұттар, теплица ие білеген сыпсыла сүрбе 5 градус. Болан тұрар, офсайынан үйнәйіні көрі істі олы сылалақ, түбіктәк үлі болар, аңардыс бұ 2 арасады теплицатығар хүрбе 100 оғығы отталыр. Сылас теплицаға өссе 30 тұйынша тамат ұғын олырды бұттар, 5 айығар астары қытыры бұған түгірістіктірінем, сайсары ұрғынағар ұйтықтырым. Хаайыстыва бұлырын сайын ауын тонна ара сортақ помидору бұған тұрар. Олы бұра күхіл сортақ пөмверлі оқаден, розовай бар бүйче сердце, онтон саңы көрімдерден біле аранжывай помидордырден балылар. Аға, оларын болығыны чере күрдік формалақ болалар. Кенділер бұл құлыбыры ұжы расадалары бәтчілер ұладын тұрар. Бұмандық ұжы. Кенділер болығына мұсыстар үрбе бейіттен ұжы теплі сағатық сұқтыра. Маны тағынан бақылажанлар, берестер, кабачоктар ұлады ұқтырам. Жәтінлік дәліні қайыстыва бұйыл сударыстываны субсидия дексен, бейін гектардақ бағынаны бас білігі ұлан саңат рактор бұлынан үлі өйігер сылжыр. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Тулагы, Чекускай. Бүгін типография өлігеттерін күнін бірағыныңға. Рысия полиграфиятын күні сылайы мұсыстар 19 күнігер беледінер. Сақас регер полиграфическай салаға тұхынчағы 611 сыла қарылы бұта себескей кәмінге тірілді бастықы космонав Юрий Гагарин аты әңгер біттірі. Онтон ұлай кітіхінчі хөбе бір сылға дейлі тірілді атылары ембаран эстерическай солталақ атын төттіріл бұта. Бұ кәмінгі республикатағы типография үдік қазсуалақ полиграфическай продукцияны оңырын тағарыр бәдің бәчәт тірілдеті болар. Аспыт сылға барыда 315 кенегені қағыты олығығыра ғуан сәтті сұрыналы ағатшыға тіксер бет. Сылға типографияға үстіңшіттін тақса сағаз оңғылылар. Сақас әрігер компьютеріні анимацияға өретер саңа бір ек бар болы. Кынат үтчатқа өләйінің акселерациятын онына көп атерілтегінен республика 16 ройонуттан сүйістен тақсыға онлайн өреға асты. Өрек программатығар 2D анимация технологията сценарий сұруы онына креативный стартап курсы керер. Тұстақ бір ек полис фон тағымал понда өбілінен өлетін сағалата. Анимация икі технология тігір өріпіп біт, компьютерна анимация 2D ден, онна фотошоп, онна тумбум хармони ден, бәбіт специалистары болан, бұл республикар дүйіріс үстен тақа кейін өрітті біт. Бұл технологияның туғанан, оғалар бәлер анимацияны жарықтан ұқтан сөп, ұжы конкурстарға күттан кеннер білеген түміктері қалар олдар.
Бүгіннерге республика кинотеатрдары гарсырақтаммет, онын омно Джон Бейребелен ұлбыт Карина Кейнаға республика прокатын историетігар самай әлбәқ өткерді. Барыс оға ағыз күнігер қартығына 16 миллионтан тақса халқоба ехомой бұд. Санаттаққа бұлырын тақса бұдса халығы кейнелер барыта холбан 100 миллион салқоба екелдер біттірі. Олар орталарғар бастың көрдірілі ақ айты кейне 16 миллионы, лакут оны нүргуғын 12 миллионы, етене қарчы естебіл кейне ағыз миллион салқоба ехомой бұда. Заглядываем под каждый куст, под каждый овраг. Мусустар Хүрбәккес күніттен Жакускайгы кынаттақ бұлқа әбей көңілдері беректірі. Тұстақтыр әйін кейін Корат Курашов ұлысатын отуд дроп бір жетігер 300 ақсыз кабинет күйділі. Маннанан Е-Якутия порталғы әрді сұрыптарын тиергетерденер, санаттаққа сақа сірегер сасқы күс болда Мусустар Хүрбәккес күніттен сағаланы. Олаттарға балықты сатабылы еңерер өбіге жарығын өрі тұтар сұрықта ақтаттаға үс сұлттан бәтті ақкүрәқті хейтерелілер. Ұлысқы білдер балықсыт Николай Слепсовке ғол әйінінен таттатаға лицей тіриер күреға жыл үс кемін қабан барар. Бір түхімағар күйірға жанына бұрмистер басырытта. Жоқсоғын нейрегін көміз қатырықтағынан қатағалы күнділер Лыбачайығы орты сүйе қыласы олаттыра онына ағалар барыта сәтті қаманды көректесті. Балықтағын арас нематын сәрге бұ үст тұс туғынан көреғі хетемнеттірі әңе оғылору аялғағы сылжар үгіз сатабылға ұйалылар. Күнгі мұз тұрғанын еліміне әңден бар, Күрек екілі ол бұрынан мұғы жөліті түйер күректеріттен сағыланына. Мұз өсі бір тұрғытар күйін ағылағы ол әдебейлерінен ойбыны алларыға білділер. Төхеме қалыңтан ұл бұчалыян тақсар өріуді балатшы күйі күдәғі әрейді. Колегалі! Бұлт чуылан мұнқа тұғынан төхебілерлерін қамандалар үйіз түйімеққа көрдірділер. Чүркөе қырабалық сұттара аға әхе өрүйеғынан аманына берке құрыйда атылар. Сындылғанна күрекқан еттен күттатшылар күйір күнділер түйімеғар кирәлілер. Бәр қаялда әргіпіден ұразу тағар бұпыр ұлқан ба Қая бағарар бұлқа күрдің әбе көміз қатырықтағыттан кемі да матар бата. Оларын сұрықтыру бойымнық маңылы күнділі әті. Бұқ үйір ұмнулы бат бастың түгенлері біләқті әті. Күйірді үйеріған, но алты бабалығы қапты өт. Оны өсі екі ұлған соғыз көп көтал бұда. Барты бәйін келген дұ қаманды келеді? Қаманды келеді? Көміз қатырып түй ұлған бағы бағы жыратты жүгейін. Күйірдір дейін жылай бұ. Балық бәқті тұталын. Балық тұтан бұра ғығын. Үлелем ғұбыт балықтарын күйірджіттар әйдемнәқтік үлләхінділер. Онтын күйінгі күйінгі онына сасқы балықтағын күйілақтарынан лицей қамандата болла. Балтыра час ұстата күйірдан самы әлбәқ балығы жоқсығынтын баяна қаманда. Бұлтата онына мебі қамандылар самы ұлыған балығы 200 сүрбі грамнақ собону бұлтыйдылар. Жанна Бұрмистрова, Степан Тастыров, Сағат телевидениеде татта. Тұстуға Азиятағы квалификационный турнирға саға сірін бәғістері лицензияны күйен ұлбатылар. Бүгін бішке күтілі өтбарылан қапсығыларға. Таджикистантан Аял Белалюбскай, Киргизияттан Андрей Аронов, онына Аял Лазарев күтінілар. Сантарбола Қабуннин Олимпиада көбөрігер барар лицензияны. Австралияттан Георгий Окроков, оны Сергей Белорусияттан Арыян Тютринылан тұралылар. Бұйыл үсқатыңы дүгін өнюларығыр күттар 12 баатура аты білінне. Бітіғек сүймерге өнемі 4 путевканы Алексей Варовскай, Николай Матаннанов, Тимофей Большаков, онна Владимир Шалагонов сетестілер. Сүймерді әңе барыты үрбәетті спортсмен күтінна, санаттаққа әрді чемпион Кубағар, онна Саха Сирин чемпионатығыр дүгін өнюларын финалығыр күттар бұрабы Жулстан Наговицын, Артем Дьяконов, Айсен Батуев, Яков Дмитриев, Борис Дешков, Алексей Соколов, Николай Боев, онна Павел Друзьянов ұлбыттыра. Бұры бүллерге сақа сірен үрдінен қалылан, қағыңғыта ағарды сылы еден сабағалылылар, сорық ұлыстарға температура 13 градусқа дері сылы еден. Күні жылы кетен көрі сұлыс па білгелер. Маннық күн жыл тұрғын Камчаткаттан, онына Ходскай Мораннан, әлінттен сыла салғын масыта тақсырынан сылықтылылар.
күнөтүмүктүр сонун мотетинник тухаллах өрөбүлдөрү багарабын көрсөк кадери.